Aslında Trabzonda, ğaliba, Türkiyede Trabzon şeeri bar ya, anda da buña oşağan çoq sözler bar. Yani bizim yalı boyumız ve Türkiyeniñ Qara deñiz tarafları aslında tarih boyunca pek bağlı olğanı içün, men bellesem, o sebepten tiller oşay bir-birine. Amma baqıñız, biz yalı boylu, ebet. Oğuz şivesi, da? Oğuz şivesi, amma Biz ala demirih, biz hala deyirih. Biz ağa demirih, biz aka deyirih. Biz emce demirih, biz eminca deyirih. Apte demirih, abla demirih, apa, u da kipçak. Onıñ içün, ebet, u tarafından Yalıboyda kirdli, kirdi bu halq. Qıpçaq halqı. Qıpçaq ve olarıñ işte tili qaldı, qarıştı. Çünki men ktirim, men kelirim. Biz öyle ketem, kelem demirih. Amma ebet tilşınaslar oğraşacaqlar şivelernen. O da meraqlı, çünki o tarih Şive öz özünden böyle peyda olmadı. Ebet, halqlar keldiler, yerleştiler, qarıştılar ve özleriniñ izinlerini qaldırdılar.